cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bä bi car bä bi jak gɔ̱r piny. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ti nööŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋi a gɔaa. Ɛ ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi ci mɛn ti cop kɛ wäär rɛw cɛ kɛ näk. Lat jɛn ɣöö jɛn ca jɛ dɔp kɛ HIV virus rɛy wec kä Rwanda kä Kigali. Banɛ jɛ kulɛ liŋ ɣöö kɛnɛ tɔ̱ näk kɛ kɛ di kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk, mi wëë nɛy tɔ̱tɔ̱ wëë kɛ näk ɣɔni. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Lɛr in ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä Rwanda kiɛ kä Kigali tëëkɛ wut mi ci mɛn ti cop kɛ wäär rɛw, kɛnɛ wuni ti cop kɛ rɛw, cɛ kɛ näk. Kä cɛ kɛ kuny gua̱a̱th in dan la thätdɛ thi̱n. Ɛn jɛn, nɛ wäär rɛw kɛ mɛn, nɛ rɛw kɛ wuni kɛn da̱ŋ wäl ŋuan kɛn nath in kɔn cɛ näk. Kɛn mɛn tin cɛ näk kɛ gua̱a̱th ti la wi̱i̱ a no̱o̱ŋɛ guäth ŋa̱a̱ri, kɛ ɣöö jɛn cieŋä kä ruaadɛ. Kä mi cɛ nyal no̱o̱ŋ dhɔrɛ, mi ciɛ jur, bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal kä bɛ jɛ näk. Ɛn jɛn, la wëë kä kälämni kiɛ kä pa̱a̱tini, ca lat ɣöö cɛ te ni kɛ run kiɛ kɛ ruɔ̱n ti lätdɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Kɛn nɛy ti kɔn yɛ näk, kɛn nɛy ti kɔn la wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ɛ guäth kɔn la wi̱i̱ a ŋa̱r a thi̱n, ci kɛ gua̱a̱r kɔn tin la jiɛn, bikɛ wä kä pa̱a̱ti, bikɛ wä jiɛn kɛ wuni kɛɛl wuni kui̱c kɛn kɛ, bikɛ wä tɔ̱ɔ̱c dho̱rikiɛn. Ci nɛmɛ cɛ tuɔk ɛn ɣöö, ci wut ɛmɔ, cɛ mɛn ti cop kɛ wäär rɛw cɛ kɛ näk. Ɛn gua̱a̱th ɛn cieŋ ɛ puɔ̱nydɛ wut ɛmɔ, mi la na wi̱i̱ a no̱o̱ŋä kä pa̱a̱tini kiɛ kä kälämni gua̱th tin kɔn tin ŋa̱r na thi̱n kɛ wäär, ŋäc kɔn tëëkɛ pa̱a̱t na wä thi̱n ɛn täämɛ, guäthni diaal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la gar ɛmɔ la wi̱i̱ bɛ ram ɛmɔ bɛ ka̱n kä bɛ jɛ naŋ. Yɔm mi ci ŋa̱r mi cɛ thuɔ̱k bɛ jiɛn bɛ cu dhɔr. Ɛn dhɔr dan ɛn tëë thi̱n ɛ dhɔr mi cɛ jur, ca lat ɣöö jɛn, jur ni jɛ. Ci dhɔrɛ, ɛ dhɔr mi jur ni jɛ. Kä jɛn ɛ dhɔr mi te gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ rɛy gua̱thdan ɛn, lätdɛ nɔmɔ thi̱n. Dee no̱o̱ŋ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ duŋni ɣöö kɛ kui̱ copyright kä cɛn bi no̱o̱ŋ yɛ. Bia liŋ ni story dɛ duŋni ɣöö dee yɛn ɛ cɛk, kɛ jɛ ca lat kɛ thok kuayni, pay lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ guänh kälämni na wä thi̱n kɛ tëë nɛy ti lat kɛ ti jiäk ti ca ŋäc ce̱tkɛ nɛy kɔn ɛ la bath, kiɛ ca guäthkiɛn cakɛ ŋäc. Ɛn dhɔrdan cɛ jur ciɛ dhɔrɛ dhɔr aradiɛn. Cuɛ tuk ɛn ɣöö cɛ thil yio̱w ti yuɔr piny kɛ kui̱ cieŋdɛ gua̱a̱th ëëdan ëë bɛ ba kul ŋa̱c ɣöö jɛn ëë jɛ ramdan ɛ näk na kiɛ cɛ tekɛ nɛy ti cɛ näk. Mëë ca thi̱k kɛ yio̱w ɛn ɣöö der yio̱w der kɛ ŋun, cɛ kɛn thil yio̱w ti ŋunɛ kɛ ɣöö der yio̱w tɔ̱ derɛ kɛ ka̱m gua̱n cieŋ. Ɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Dennis Kazungu. Dennis Kazungu, jɛn ɛ ram mi ci lɛm kiɛ ci ŋuɛt lɛm ɛ mɛth duŋni ɣöö, wa jɛn, duŋni jur, mi gua̱a̱th jur thi̱n la mɛn ɛ tɔ̱ la kɛ wi̱i̱ a näk thi̱n. Ɛ jɛn wut ɛ nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä thurɛ ɛn wut ɛmɛ ɛ jɛn ramdan ɛn näk ni cop kɛ wäär rɛw, ti la mɛn, ni da̱ŋ rɛw kɛ wuni dho̱l mi tɔt, kɛ ram mi di̱i̱t. Ca gua̱n cieŋ, cɛ ruac kɛ jɛ kiɛ cɛ ruac kɛ wut ɛmɔ kɛ ɣöö der yio̱w der kɛ yuɔr piny kä cuɛ lo̱k ɛn ɣöö yuɔr yio̱w piny. Ɛn jɛn. Mëë cɛ lo̱k ɣöö yuɔr yio̱w piny, cu gua̱n cieŋ, cu jiɛɛn cu wä kä polisni, kui̱c wut ɛmɛ jɛ, kä cuɛ polisni cuɛ kɛ cɔl, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ɣän tëëkɛ ram mi göörä dee jiɛɛn rɛy cieŋdä kä lo̱k ɛ jiɛɛn. Kä cu polisni cu ben kɛ thurbiɛliɛn, kä cua wut ɛmɔ, cua cu ben joc rɛy duëël. Gua̱a̱thdan ɛ ka̱m kɛ kuak kɛ raar thi̱n, kɛ jɛn tëëkɛ kitchen kɛ gua̱a̱thdan la na thät thi̱n, kɛ duëlɛ, modern duël ci duël ya̱ni, jɛn ɛ duël kɔrkɔr kä duël mi gɔaa, mi ca gua̱a̱th thät ca lat, ca rialikä thi̱n kä la na thät thi̱n kɛ karabä kiɛ macdan la na thät kɛ jɛ, la mac torok. Ɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɔ min wa kɛ mi ka̱m kɛ kuak kɛ raar, mëë ca duël ca jɛ guic, cua jek ɛn ɣöö gua̱a̱th in la thätdɛ thi̱n ca pul mi di̱i̱t jek thi̱n, mi ca wee guic kɛ rɛy puɔl ca jek ɣöö ca nɛy cop kɛ wäär rɛw ca kɛ näk rɛydɛ. Rɛy puɔl ɛmɛ ca nɛy cop kɛ wäär rɛw jek thi̱n, kä nɛy diaal tɔ̱ kɛ nɛy tin ti mɛn, cikɛ wuni. Wun da̱ŋ rɛw wakä jek gua̱a̱rädiɛn. Kɛn nɛy rɛw ti kɛn kä ka̱n kä jek gua̱a̱th ɛmɔ kɛn wun da̱ŋ rɛw jɛn wi̱i̱ latdɔ kɛ gua̱a̱thdan ca kɛp ɛ polisni. Cɛ nɛy cop wäär rɛw cɛ kɛ näk, cɛ kɛ la̱th rɛy kitchen kɛn ɛmɔ kiɛ gua̱a̱thdan na thät thi̱n, pul mi cɛ tɛt, kä jɛn, cuɛ ŋot bä, tëë rɛy tëëkädɛ kɛ ta̱a̱dan tëëkä jɛ. Nɔmɔ ca ji̱ go̱o̱ ci wut ɛmɛ jɛn ram mi jiääk mi nɛɛk nath. Cua nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn tin la wuni cua kɛ kulɛ wä jek ɣöö cɛ lat ɣöö cɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ näk, kä cɛ kɛ kony gua̱th mi dɔ̱diɛn mi ka̱n jek duundɛ ɣöö cɛ lat. Jɛ la naŋ kɛ wäär bɛ kɛ naŋ dhɔrɛ. Gua̱th dan cɛ kɛ naŋ dhɔrɛ ɛn gua̱th ɛmɔ mi cɛ thuɔ̱k kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ nyam mɔ bɛ jɛ cu näk. Ɛnɔ ca jɛ ŋäc. Kɛ ɣöö thil ram ŋäc jɛ cɛ wä kɛ ŋu. Cɛ nyal cɛ naŋ kiɛ ŋu cɛ naŋ ŋuni. Kä jɛn tëëkɛ thuk bä. Kɛ ɣöö jɛn ca lat ɣöö tëëkɛ lät kɛ ti lätdɛ. Lät kɛ ti lätdɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ca ŋäc ɣöö tëë ti la gula lätdɛ kɛ piny. Ɛn nɔmɔ ca jek ɣöö wut ɛmɛ ram mi jiääk. Kɛ ɣöö ca nɛy wäl rɛw tin kɔn ti cɛ näk ca jɛ jek. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn näk naɔni. Nɛy wäl rɛw tin kɔn ɛn ca jek ɣöö cɛ näk cua kulɛ kɛp ɛ police kap ca kɛp ɛ ca naŋ ɣöö wa yiɛn mi ca yiɛn cɛ cu lat, cɛ cu lat ɛmɛndan ci tuɔɔk. Cɛ wen duɔ̱ɔ̱pdan na̱k kɛ kɛ nɛy tɔ̱ ɣöö ca dɔp kɛn kiɛ ca dɔp ram kɛl kä kɛ HIV. Kɛnɛ wäl rɛw tin kɔn tin cɛ näk a ci wuni ci kɛn thi̱n. Wuni jɛn näk kɛ kɛ kui̱ ko ni ɛn go̱n ɣöö bä identity diɛn kiɛ bä ciötkiɛn bä ka̱n bä kɛ use alo ɛn ko mi cakɛ go̱r cakɛ bi jek bɛ ciöt ɛmɛ la cual yɛn wal bɛ jɛ päl ba cɔl kɛ ciöt diɛn. Ɛ ciöt ɛmɛ cɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ lat rɛy wec kä Rwanda kä Kigali kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn i̱ tin kɔn la kula wä kä party ni kuɔl la ruac cumä mi dɔ̱ŋ dee wä kä yɛ ko ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ jɛ mi kɛn constitution kɔn ŋa̱c wä kɛ ŋun lɛ ro̱diɛn ɔ, ci raan a ŋäc tëëkɛ naath ti liɛp kɛ ni ji̱n wä ba ji̱ wä la̱t jiäk. Ji̱n raan ɛn ɣöö bi wä tëëkɛ juey cual HIV kiɛ bi wä jek dee rɔɔdu gaŋ. Gaŋ dee rɔɔdu gaŋ a jɛ ŋi̱ci jɛ. Cɛ jɛn nɔmɔ la tëë thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ jɛn a criminal kiɛ ram mi lät mi jiääk mi ci mi jiääk ciɛ lat. Ɛn kuulɛ tɔ̱ ji̱ di kuulɛ cieŋ di. Kɛ nɛ wäl rɛw ti cɛ yi̱kiɛn bɛth ti la mɛn. Yɛn gua̱r kɔn la kä party ni go̱o̱r jɛ yɛn bia rɔ tit. Ci raan cɛ bok kä party baaŋ a cäŋ ram mi ŋäci cu wä. Mi lät ni party du ten cieŋ mi ni dhɔru. Cam cam mi dhɔru ko̱ri ti kɛ riɛk tekɛ thi̱n tämɛ ni rɛy wec kä South Sudan tekɛ thi̱n kɛ ti ci ti ti. Bi raan bɛ bath ca gua̱r ca ŋäc. Inɔ cäŋ gaŋ ji̱n yɛn raan bä bi ram mɔ bɛ ji̱ wä moc kɛ riɛk. Nɔmɔ kɛ kɛ riɛk tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ mi go̱o̱r ɣöö dee raan dee rɛ liɛŋ mi gɔaa dee rɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci dee la̱t kɛ ɣöö bɛ ji̱ jakä jak ɣöö bi tëkdu bɛ jiɛɛn ɛ ciɛ ŋäc. Ti ti kiɛ nɛmɛ ɛ jɛn raan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Dennis Kazungu ɛ jɛn ramdan ɛ ci riɛk ɛmɔ ci la̱t mi go̱o̱r jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö deri ruac ɛmɔ deri liŋ kɛ kui̱dɛ wut ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bo̱o̱k kä YouTube kiɛ bo̱o̱k kä media ni bi go̱r kɛ jɛn ciötdɛ Dennis Kazungu bi ŋa̱c ɣöö history mi naan ci la̱t history mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ rɛy wec kä Rwanda kä Kigali. Ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mi go̱r ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuɔ̱c, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ̱ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.